Iqela le-DA lenza amabango okuba lilungiselela ungomso. Lithathe izifundo kuqulukubhode owenzeka kwabanye oomasipala abalawulwa ngokubambisana. Emva konyulo loomasipala lonyaka ophelileyo baba ngama-70 oomasipala ekungekho qela liphumelele ngesininzi. Phakathi kwabo ngoomasipala bambaxa abane, iNelson Mandela Bay, isixeko saseRhawutini, isixeko sase-Ekurhuleni kunye nesixeko saseTshwane. But the current state of metro coalitions is replicated at a national and provincial government level post-2024. It will lead to permanent instability, with South Africa possibly even becoming ungovernable. Ukwaleka lifuna amaqela afumene iivoti ezimbalwa angabinafuthe kule ndibaniselwano. So that we do not have a fragmentation of the political system where parties that have only garnered less than 1% of the vote often act as kingmakers. Iqela le-DA lithi iintsuku ezili-14 emva kokubhengezwa kweziphumo zonyulo azanelanga. Ndingululama Matya weendaba ze-SABC eParlamente.